1942, Mokka dhañri hén hoitó né, híyan tulóti fúniyar aiccí dé hé hísafe zettára niyat asé. Híyan loiyaré hotá hoitó saidde báiyain. Ehón zomana yián, teknoloji zomana, yiánor mazé itihas yad gorí fare. Giyói dé woktór mazé ki guzoijjé dé, muúntu hodún dhilla goríyaré añárar hálot guzoribó dé híyan báfa sinta gorí fare. Ehón hár zaga zaga Ruáingga koumolla Allar imtihán aiccé dé endilla asé, Malaysia, Saudi Arab, falana, decóna, e zagat, o zagat, hár zagar mazé Allar imtihán aiccé kiyólla, nizor wotónor muhábbot cúri diyé dé hotálla. Tó men hotá óilde Ruáingga koumor hár dourot mazé, hár dourot mazé Ruáingga koumolla ham goríya uiththé. Ruáingga koumolla ham goríya uiththé. Dour híbar mazé ham Ruáingga koum loi cúru óiye, hótom nizor mofad loiyaré fúraiye. Ruáingga koum loiyaré cúru óiye ham, hótom óibar cómot nizor femilir kamiyabi loiyaré, Ruáingga koumor nakamiyabi nizor femilir kamiyabi loi híyan hótom ói giyói. Hé tollóti e foijjonto Ruáingga koumolla lussán goijjé hén hoiyé dé, hár dourot mazé lussán goijjé dé héndilla ek ek zonor ek ek dhilla sabut ókkol asé. Híyanor honókkada fáisala gorí faijjé dé héndilla Ruáingga koumor bútore honóggua asé, bodola loi faijjé dé héndilla asé, koumoré zulúm kiyá goijjé sén hoi ekcon loi faijjé dé héndilla asé, koumor nam diyaré koumor katel kalla boinno sén hoiyaré juab sual gorí faijjé dé asé né nái? Héndilla nái. Ar Ruáingga koume ze tollóti koumor nam di ham goríyaré aiccé, hé tollóti itihásore talac goríyaré soóde koumor nam di ham cúru goijjé, nizor mofad loiyaré ham hótom goijjé. Héndilla asé dé. Tó héttor dour loiyaré, ehónor dour loiyaré bec kom. Héttor mazé duniyaire insáf di no faitto, héttor mazé nize mukabela gorí faitto dé héndilla mouka no aiccíl. Ehón duniyaire insáf di faribó, nize yó híyanor mazé mukabelar mazé lami faribó, héndilla ekkán wokto. Yiánor mazé zodi koumor nam di, zedún koumor lidar asé, yahá tok só. Ruáingga koumor zibá añárar Daktor Wakar Uddin sáb, OIC r mazé híbaré murobbi banai dil dé koumor mofatolla. Híbaye híyanoré fit goijjé dé femilir mofatot mazé. Óine héndilla. Añára Ruáingga koumor ham hár woktot mazé héndilla óiyaré giyé dé. Ruáingga koumor ham koumor mofatot mazé cúru óiye, nizor mofat loiyaré ham yían hótom ói giyói. Koume híyanor mazé juab sual goróiya nái. Zodi juab sual gorér hén hoódde óile, yá hítare katel hoiyé, kiyólla boddar zatti zará ador lage, bóroliye fator lage, héndilla hotá nái. Hítattu boddar ador laiggé dé hotálla, tar lidaror ador laiggé dé hotálla, tar egana dé hotálla. Híte uitará zattu awas yían tulíballa mone hoiyé, hítar awas yían bon gorí doiya koumor bútore asé. Tó hotálla ehónor douró ibá Ruáingga koumor las sas. Yar age yó hoilam, ehóno hoóir, ibá Ruáingga koumor las sas. Ibár mazé kamiyabi faibálla hén hoódde óile dour ibár mazé faa foribó. Zodi no fare hén hoódde óile Ruáinggar nosol tabahi, honnúa hoddúr kuttar zindigi dó bout behétor óibo, héndilla zindigi ói zaibo Ruáingga koumor. Bangladec asé dé hítarattún asté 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 doriyat, faárot, murat héndilla mori fúrai zaiboi. Dec bidecót asé dé hítara adá bocór mazé thencon loiyaré mori zaiboi. Héndilla ói zaiboi. Hotálla ibá óilde Ruáingga koumor las sas. Ibár mazé kamiyabi talac gorá forer hén hoódde óile koumi gairot, decór ador muhábbot híyan loiyaré ki gorá foredde hattún híyanor mazé bumika boçón. Zodi híyan no gorér hén hoódde óile Ruáingga koumottún zodi zar zar mofad tete tuar hén hoódde óile koum, Ruáingga koume sual goríya nái. Ruáingga koume sual goré dé hítare dabai félaibo. Ze sual goríbo, ze talac goríbo, hítare Ruáingga koumor ekkán biyaram asé dé, ze honóggua yián ki ham hondilla óiye dé, yiánor hákikot muúmikká hoddúr giyé dé, hoddúr zaibo dé, hén hoódde óile manúic íbare dabai félaibo, añza félaibo. Endilla hín lamba thaim lóti histori yián guzoriyaré aiyér. Há? Híyanor mazé aijjattu 20-40 bosór agottí só, modorasar fuain loiyaré Bangladecór zobinor mazé thenin dibálla buli hoi aniyaré mar buk háli goijjé. Híyanor mazé sual goijjé dé híba gatot dóille. Híyanor mazé zibáye sual goijjé, zibáye decólla ador muhábbot daháiye, zibáye koumolla ador muhábbot daháiye, híba horó goillé Bangladecór faárot gat kure gator bútore goillói fua híba. Kiyót mori giyói? Laráit mori giyói, en hoiyaré abas diyé. Ehónor dour yiánor mazé sual goróiya táa foribó, kiyólla Allah Rahmánur Rahime eddúr de gaibi biccác ziyán asé híyan Allaré goittó hoiyé de gaibi biccác. Allah uggúa asé. Duniya yián kúra sára asman yián Allaye raikké de, duniya yián Allaye saladde, insán duniyair mazé di feçádde Allaye, insán iín duniyaittú loi zargói de Allaye, rizuk di feçádde Allaye, iín bekkún Allah Rahmánur Rahim híbaye gorí fare de, hotólla gaibi biccác zibá asé híballa rakíto hoiyé de. Duniyair mazé zedún asbab saiyaré ham gorá foré, iín mazé gaibi biccác goríle koumoré bol diyé hóraf gorón, koum tobahi goríbolla mouka don héndilla. Gaibi biccác ziyán asé, andahát biccác ziyán asé, yián koumoré tobahi goríbolla ekkán mouka don. Yián. Tohotólla buzá foredde hár woktót mazé koumor nam de ham cúru óiye, nizor mofaat loiyaré ham fúrai giyé goi. Ehónor woktót mazé yó zodi héndilla ór héng hoódde óile juab sual goríbolla héddur mouka nofaibá, nofar héng hoódde óile las sas háraf ór héng hoódde óile tobahi Rohingya koumor. Tohotólla úciyar óiyaré koumolla, nizolla, nizor nosololla, ziyánot ze hálotot asé híyanor mazé, hon torikar mazé ettefakor sáte ham yián óibo de, gorí faribó de. Zodi ettefak no ór héng hoódde óile Rohingya koumor ham 1000 bosóro, Rohingya koumor cómaz no bone, Rohingya koumor murubbi, zimmadari murubbi adai no gorér héng hoódde óile, fablikor zimmadari fablike adai no gorér héng hoódde óile, moloir zimmadari sóiyi báfe moloi adai no gorér héng hoódde óile, mastoror zimmadari mastor adai no gorér héng hoódde óile, hár Rohingya koumor zar zar zimmadari tete zodi decólla din báfi, dec báfi, koum báfi adai no gorér héng hoódde óile, uattí aró hár dourot mazé zibá boniyaré koumor nam loi accíl, nizor nam loi fúraiyé, iyattí aró bicí betal ói zaibou goi de, héndilla hálot óibo. Tohotólla Allaye akol ziyán diyé híyanoré sóiyi báfe estemal goríbolla hoiyé. Zodi sóiyi báfe estemal goríyaré zodi koumor mofaatot mazé kessú mehénnot gorí farer héng hoódde óile híyanor aijor duniyait zodi no farer héng hoódde óile akérator mazé faibo. Zodi híyanor mazé andaikká mamala, juab sual honó ekkán zodi hákikot talac no gorí, ezzonolla ezzone difa gorí zodi, itaré uite difa gorí zodi, ar ezzonolla lussan gorér héng hoódde óile juab híyan mora bekkúnottú foribó de hísabe juab bekkúnottú diya foribó. Mui ar ezzonolla andaikká difa goríyaré zodi mui morom héng hoódde óile mor juab híyanor mottí asé né, juab híyan age mui híyan deikkóm né, Allah hók de híyan mui mainnóm, híyan mor iman. Allah hók, híyan mor iman. Islamot din zibá asé híba boro, híyan mor iman, híyan mor biccác, híyanoré molla kamiyabi asé. Molla zodi ar ezzone difa goríyaré andaikká ba de híyanor mazé zodi thaim haçar héng hoódde óile juab híyan dibolla age mottí juab híyan asé né? Híyan báfi saá foribó, Allaye hotólla akol diyé, akol estemal goró. Hár douroré báfiyaré, ehónor dour loiyaré, kessú sóiyi óibolla, kessú muúmikká boçíbolla, kessú nakam Rohingya koumor. Hár barot mazé koumor nam di uiththé, nizor mofaat loiyaré fit ói giyói, koumor borbadi óiyaré aití, aití, aití eddúr foijjonto aiccé de. Koumor borbadi óiyaré aití aití eddúr foijjonto aiccé, hoddúrot aiccé de, zodi nize no zanír héng hoódde óile murubbi ókkolóttu fusár gorí añára Arkanor zobinor mazé hon hálotot zindigi gorí faijjílam. Arkanor zobinor mazé añáráttu parti uiththé 50, 40 bosór age. Híyar age añára hon hálotot accílam. Parti uçíyaré hon hálot ói giyé goi. Arkanor zobinor mazé héttor mazé kula hali mili sailé 5000 manúic baáre accíl de. Ehón 40 lak manúicor mazé 34, 35, 36 lak manúic baáre kella ói giyé goi. Wajá ki? Sebob ki? Yiánor. Iínoré talac gorón, yiánor mazé báfa sinta goríbolla hár kiyór hók asé. Gorí soón. Koumor ham, nam diyaré ham cúru óiye, koumor borbadi kella dorbodor ói giyé goi. Yiánor moksod ki? Na decólla ador muhábbot hom de, na añárar nakamiyabi de. Nakamiyabi yián hoikkátte óiye, yián báfi saibálla bekkúnottú hók asé. Te hotólla háraiyaré buzón sa. Háraiyaré buzón sa. Hotólla báfa sinta goríyaré soó. Báfa sinta gorí ham goríbolla bekkúnottú hók asé. Báfa sinta goríbolla bekkúnottú hók asé. Arkanor hókolla mehénnot goríbolla bekkúnottú hók asé. Mogor hók sóiyi mozin adai gorá foribó. Koumor nam diyaré cúru gorí dui femilir kamiyabi loiyaré fura koum 40 lak tobahi ón, híyan namumkin. Hín age óiyaré aiccé, Ehón híin no fán. Hé halotor mazé koum muúmikká hon torika loiyaré ham gorá foré dé. Yían báfa sinta goró behtor óibo. Assalamu alaikum.